Gending nah, gending. Semengan pules kanti tengai. Sing taén nyampah, sing taén manting, sing taén masak. Ada yang ulung di jero barong. Apalah nak malu gending itu bisa nyeledek. Tidak muruk. Main slow. Oke. Jadi barong gua ada nyongkok mari jero. Luar biasa, suksma. Saking jero ida mabalih nih. Itu buat ambil makemit di jero panggilan janten yang nggih. Luar biasa semeton titiang niki, astungkara akhirnya polih galang ayah nih. Yang nih alit tuh yang hari niki kari di Tangerang karena ring Pura Kertajaya wénten melaspas ngenteg linggih. Sanjo nganteb kene ngigel lukane wong upah sing ada. Tapi mangkin niki astungkara kena rahayu. Wih, gumi belah batu nih hebat, bedlon konser. Ini Betara konser. Urusan tuh sing main-main di luar, sing main-main, ngejek sing ulung-ulung gitu. Tapi raga jujur niki, astungkara rahayu rahajeng sami tiang sareng sami, rahajeng Tumpek Krulut, rahina dibi, dumadak dumadik sareng sami sida paras paros segilik seguluk selunglung sebayantaka, nyang ngeriannya ajak 50 KK nyidang ngeriannya hebat. Dewa malih ngabul malih tiang mangkin di jeroan. Tetaring semangat tuh gungan misi tuh. Éwah, ini gini, gumi seni, gumi Gianyar né cuma ada paling aget séng mampu. Asal ada ujan, tang, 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 tang. Kerasan munyin ujan, ké munyin pergi né. Tapi di Astungkara sareng sami tu jalan makarpet. Ini kan, Bu. Rumahnya jalan mau tanah. Tanah aspalnya, Bu, hilang. Iya, Bu, iya, Bu, bisa, iya. Makanya lagu orang hidup di Bali itu hebatnya di itu. Ngajak moné, yadnya gedé. Dari 5 tahun berkumpul-kumpul sekebedé-sekebedé di dang yadnya bukan karena sugih, tapi karena semangat persatuan dan kesatuan semeton di tiang sami, di tiang yang yadnya. Ini betul, betul, betul. Ini, ini. Ajak ke keluarga liwat ini. Semua, ya, ya, dua ini, semua. Boleh, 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 boleh. Boleh. Langsung menang aja di stadion, men. Ya, tiang inget-inget tuh. Lewat mriki, tepuk terus ada taring, gitu, boleh kayak saya, tijan lagu orang main. Ya, ini akhirnya orang main. Nah, kalian tiang di Bono gitu. Ternyata diki. Dan ada acara, Bin. Belum undang-undang, Bin. Bapak yang jalan kosong nih, kok sekarang diolah sekarang. Jujur nih, yang bulan ini cak baksan kosong di pasar nak megai-megai, pokoknya numpuk alih. Di hasil nak ngalih lagu ngoyong cuma gitu. Karena iraga di Bali niki sing pegat-pegat sebenarnya nih. Karena napi mawinan di Bali niki nak gumine antik, gu Bali niki gumine unik. Setiap jengkal ada yadnya, setiap yadnya ada ilen-ilen, setiap jengkal ada upakara, setiap upakara misi ane madan wawalen. Nih angon pengenek. Makanya gumi Bali ini disebut gumi yang unik. Tamu teka ke Bali, sing ngalih hotel, sing ngalih restoran, tapi ngalih seni dan budaya. Makanya raga pun tetap, alit-alit generasi muda tetap mewariskan seni budaya Bali, pang nyak cerita ring semeton titiang sareng sami tetep kompak. Iraga di Bali masih kéto, makanya nak mayadnya isin-isin yadnya né, onyo isin-isin beburon sebenarnya. Coba pikir, sampi manggo, kebo manggo, cicing manggo. Zaman jani sampi langah di Bali, karena matumbuh di bendera di teras. Cicing bo di Bali bo kapah karena cicingnya makrangkeng. Yén pidan nak ngubuh cicing, cicingné melebang, ané ngelah umahé pules. Cicingné nyaga jani lén, cicingné makrangkeng, ané ngelah umah nyaga. Masih hilang cicingné. Cuma tuh. Cicing, udah dia ngelah patut, patut tongos dan luar rumahé, ngubuh cicing papat. Papat cicing ané demen mendampar nih cenik tuh. Ngongkong be sing karuan. Uyut sing karuan-karuan tuh. Salingan ngubar maling, nama dekesan ngongkong. Mamané buati dengan kilo tuh. Iya, mama pindang. Udah boleh patut tadi di pindang dah. Cicingnya nak bang pindang. Hah, as buluné nya. Iya, belum ngalah as buluné karena mama pindang. Nah, soleh-soleh yén pidan nak Bali ngubuh cicing jujur dikit inget yang bantené. Mangkin tiang nu ngubuh cicing, cicing Bali. Kenapa? Liu koné rabies mangkin. Ianya orang zona, zona kuning rabies. Tabanan masih zona kuning rabies. Liu ngubuh cicing. Penyebab rabies itu kan cicing Bali. Cicing Bali itu mamané sederhana sih, mungkin ngaba penyakit sebenarnya. Paling aget penyakitnya berung. Paling aget tuh. Yén di Bali penyakit itu di kuring luar sami. Makanya cicing Bali itu nak dua, nak sing ngaba penyakit kan cicing Bali, cicing yang paling cerdas seluruh dunia. Makanya wisatawan teka ngelah Bali mana-mana animal. Tuh ngurus-ngurus cicing, cicing Bali ngurus. Kali cicing Bali kedua. Yén ada bosné teka, lén cara ngongkong. Yén ada tamiu teka, lén cara ngongkong. Yén ada nak apa nak muruk ngeliak, lén cara ngongkong. Cicing Bali, cicing luar patuh. Nyak ketamu. Nyak jebak. Patuh. Yén cicing Bali lén, yén tamu teka ngongkong lén. Tamu tuh. Yén bos ni ngongkong cepok. Bos ni tuh. Yén cicing ngongkong cepok kain-kain di jepit pintu tuh. Jepit pintu. Yén ada nak ngirim cetik, ngirim desti, ngirim bebai, lén munyin pokoknya cicing sandikala ngongkong tengah 6 tuh mulai ngongkong, kanti tengah 8 pasti nak ngirim bebai tuh. Asal baru di cicing gitu bisa njaga gitu nak ngirim bepasangan tuh. Yén tengah peteng nak muruk ngeliak. Jam tengah 11 nanti jam tengah 3 tuh galah muruk ngeliak ané paling efisien dan efektif tuh. Munyin kongkongan lén. Muruk ngeliak. Yén ada nak mati, lén munyin cicingé. Ambulan juga. Mati betul. Nah, gitulah jadi raga di Bali, makanya raga bisa mengapresiasi seni, raga bisa ngajegang seni, bisa raga nyaga segala jenis binatang yang ada di Bali. Untuk apa? Untuk yadnya kita bersama, dumadak dumadik landuh di Indonesia. Kemudian mangku nggih, kena mangku. Wih, sudah di mangku ini baru benar tongos. Jero mangkuné ngenang tongos ané becik, jumah ané pisan mangkuné garan tungu kéné. Balik Polres kéné, kéné tak apa tunguné meneh. Yang nak jelék mangku masih mara limang tiban dadi mangku, tapi tiang nak mangku lén jadi niki mangku, mangku ikhlas, tiang mangku profesional ya. Asal cocok sesariné mara mantep. Ampura ganggu. Jadi tiang yang bang sesari, jadi ki sesari minimal pengulumané kuda ganggu. Selaé nggih. Seket nggih. Ini jujur niki, jujur. Yang, karena niki visi bersama. Tapi mawinan, yén mangku rauh nak kadang-kadang sing wong, coba pejabat kok berganjur 16. Tolong, tolong, bang, misi koma, koma. Wah, mau hidup, hidup. Pejabat itu mau hidup, kaki jawin. Yén mangku dekat ngerucut, kira sana takon. Mengkapalan mangku niki tugasnya luwet. Ruwet. Rauh si malu, budal si duli. Oh, lén-lén sing dadi ngenceh sing ngidang. Oh, mangku to. Makanya tiang dadi mangku nak ngangon petekan, sesariné kuda. Tiang dadi mangku ngayab paling cenik, sesariné biasanya panak liak. Ratna Mangali. Asal bomang, asal bomang ngali, sariné nemu mantran tiangé cenang liak kok. Misi bunga kate dupa sing ngangon. Kleneng sing nganggo coba tuh bisa sari limang kali ngangon kleneng, kleneng ini 1,5 sih. Sari limang kali bir 1.495.000 ngangon. Nanti di rong telu mangkune sing lunas kleneng. Ini fair nih. Yén gue nyapang nyak kluwung, yén mantrané minimal bén roti selaé. Selaé nanas tadi, selaé stroberi, yén bu bén roti, boy selaé boleh. Wong. Wong, wong mungkin keras. Selaé. Itu dulu ganggu. Yén pang nyak jaen mantran mangkuné nak lebih keras, yén bedik minimal getanan seket. Yén seket dupa kate. Isi, oh, makluh. Ya, penjoh, muanya, oh, nggih, bekas seket, betul. Kondén nganggon kleneng, yén pang dot nganggon kleneng minimal, munyin barong tak, tak. Yén tak dupa pesel. Sapakane kenyir gini, sini muah. Irit muan mangkuné peden sapakan. Tuh kleneng mangko tuh, oh, munyang kleneng tuh ngorang, om tuh makluh. Om. Keren, keren. Kayaknya cang mantap sih keyboardnya. Pasti ngabok kleneng. Om Wadya Jiwa Param Jyoti Ragdeja. Iki sidan dukun ini nama dupa sehari ini. Kamu dulu mangko tuh. Pare raga bukan nyinggung masalah mangku, tetapi yén sing iraga ngajiang mangku iraga nih sira pacang wangiang pemangku-pemangku. Pemangku nika ikhlas aja, ikhlas. Makanya orang tiang yén tiang modalin cuma salin mangku nih minimal 500. Kuintenane kuda tuh. Mecelep ke warungnya misi emper sing dadi. Mesulup sing dadi. Ngorta kangin kauh sing dadi. Mesepirit sing dadi. Masang togel sing dadi ketara. Nah, kéwa dadi mangku tuh nglinggiang sangkul putih, nglinggiang ané madan aksara, mangku, mang, mang ngenang aksara pingit, ku iraning kukuhin, kéngkén ngukuhin aksara, malarapan antuk sesana lan paribasa. Kéwa. Dan iraga mulai pelan-pelan iki. Makanya yén tiang di umah makarya ada ngentek linggih niki jak ngundang pejabat mabakti ya. Sing kaén mesti mendem pedagingan, pemangkuné mendem pedagingan. Karena apa? Pemangku nika umurnya seumur hidup, sedangkan pejabat atau apapun namanya yang terkait hanya 5 tahun yén selamat. Liu pejabatnya pedagang pulsa aja nih, sel. I Wayan Wiwit, sel, sel. Nah, niki yang kenalkan juga pemain keyboard yang niki asli dari Banyuwangi, namanya Mas Wiwit Setiawan. Di duda, tapi barangnya masih bagus. Nah, cang perlu nyeritang ci sing nganteng-nganteng ci nganteng ini. Kamanggo lunas cang sareng-sareng pang polih jodoh niki. Tapi kang yang ini nak, di Jawa niki pun pang empat sunat ampun bawak san niki. Oh, orang masih mau setiap mudik ke Jawa, magetep, magetep. Ampun bawak pisan niki, nak misi muncul bedik, nak sambungin mana pipa. Nah, sekarang niki ada satu, makanya niki mumpung meyade sareng sami, mumpung idane sareng sami mireng miragi, niki nak satu. Nak Bali, nak Jawa niku memiliki kekuatan yang besar. Orang Jawa melahirkan generasi-generasi yang cerdas. Orang Bali melahirkan sastra-sastra yang berwibawa. Belanda teka sing nyidang nyajah bumi Nusantara. Bali kelawan Jawa disebut dengan Nusa Dawa. Sing nyidang nyajah. Niki carane masuklah lewat ajaran tradisional. Maka nak Jawa getepa muncukne bedik. Muncuk anune. Tidak lagi punya utuh dia. Cep, sehingga muncullah generasi-generasi yang kurang berwibawa, mulai menurun kualitasnya. Nak Bali getepe calingne gitu. Makanya ada potong gigi jani, padahal sebenarnya masangih, masangih ini kan ngamanganang gigi. Nyangih, pang nyak matetaring, pang nyak macaling, pang nyak mawibawa jani getep, makanya nak Bali bungutnya puntul. Makanya mangkin lamun sangih nika seken-seken cangih calinge pang mawibawa pang kabinawa. Cara nyaman cangih tompel. Niki asli macaling niki. Dia lagunya, "Mas, serius, Mas. Samu mendita, Mas." Dan sira uning sane kayun maduwe rabi niki nak barang bekas tapi masih bagus niki, masih bisa dipakai niki. Memang teluk kok hidup niki. Ini sih sekarang pedalem kan sih, Mas. Daripada ngudeg spirit terus, ngudeg spirit terus mucut tuh. Menjujur deh, jangan yang per-peran kan nak ngudeg spirit kan kita cuma yang ngudeg, yang ngudeg, yang mucut tuh. Ya ngudeg. Nah, udah saya perlu kadang mangku dalam dan niki mangku. Niki yang nganteng aja niki harus siap dadi mangku. Karena niki Mas Wiwit Setiawan niki asli keturunan Alas Purwo, Banyuwangi. Nah, kalian cerita wong Alas kok, Bang. Ini dari mangku. Ini sekarang Mas manten masih gitu. Sing itu ada mang ke Besang, Klungkung, Sukangin tuh. Anggaja. Kremasi. Kan, dan kira di semua ngeliat Mas. Rauhan yang aneh. Ini apa lu tidak? Mengganti sih jago-jagoannya. Ini masuk. Halo. Tapi latihan. Dadi nago camat kene. Ngesawat, sawat. Nunas panglukatan pang seger, Pak. Pang hilang betul. Gending nah, gending. Iya, karena asma nih. Wes, wes, wes. Wes, nang ngene mangku. Enak, mangku? Enak. Astungkara. Di gudang di sana Coki Martin dia. Keren sama mangkunya. Jelema sing ngelah gaé. Pink warna sama mangkunya. Jero mangku enak. Ya sing enak kok keren sana. Ya, keren, keren. Kena sih jero mangku bangsa tadi usaha kita udah usaha sepala, oke orang dia. Sing ini. Kan tadi nah keren. Berapa sana? Oh, akhirnya banyak sekali. Kok daging banyak sekali, Bu, nawa daging cing dong yang sana lah, atur sana sih. Yang menyang masa sana sih, lanjut. Dong gitu, cuma monte ini dia. Monte. Monte, gitu, kita aja monte tadi. Dia ini mau di jauh kan sih. Antara monto aja mone. Mone, mone, tuh, sebelah tuh manggung nih. Nak niki mula nyaman dia mula bungut nih campah tuh manggung. Apa tai dia? Eh, gumi apa nih? Gumi gitu. Apa? Gitu, ane gitu bola batu di apa namanya gitu, di getas. Getas, di getas apa? Getas kanginan. Kangin. Apa beda kangin ya kanginan ru? Melenan. Adi melen. Iya kangin dong, kangin. Kanginan itu berarti gitu. Oh, sekawan dia. Lajin menjadi ini nah, aku nih jabedi nih nyungsep ya sekan dari Cina blok-blok ini nah wikan-wikan nih. Dini nyatuang nutur mangku ke mangku, kene polos-polos mangku nak wikan-wikan to. Aduh, cuma sana tarang sing tinggal kene mih. Mangku ampura nggih. Nih, ageng eh. Bro, deh. Ageng, heboh. Heboh, heboh. Mangku ampura sampun ngentuk di pura. Ini, yang nak bangga aja. Iya, berbangga, ci dini, ci ngomong dina, dina mangku itu di Malasari. Dan menang saya kok jadi ngomong di Malasari, bagian menjadi lemau. Adi. Dija sastra mau nang Ngitung Sari. Hah? Saya kok jadi nang urus nang ayah di Malasari, saya nang Ngitung Sari. Dia juga masalah, dia juga masalah, gimana? Eh! Balik. Dong cocan cai nepukin cang mayegan. Eh, eh, madiang. Madiang, alit madiang. Iya, iya, madiang di orang gamel nih. Eh, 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 asal cie. Lemo belajar bagi di lemo. Sing ada, saya kok jadi ngomong sing ada, mula ngomong. Mengengken, dina di alas ngomong nang sari. Yén sing raga ngurunguang gitu, coba aja mangku makeneh, makeneh ngomas nyang waca gitu besik. Mantra apa ke dagang baju, eh? Kene, oh, mayu werdi, asa werdi, bisa ulah mangkune. Iraga nak ngerti dadi umat to, mayadnya besar bani, tetapi ngayahin mangku sing bani itu adalah sebuah hal yang agak keliru. Jadi dini membukti, ya mangku kuasanya bersih-bersih, yadnya luar biasa aja, bedik semangat. Kau mau contoh dini. Oh. Itu nah itu. Itu, nah, dia kan di mangku ini itu sari. Sing ngitung lho, deh masih kuda mah gitu maksudnya sing. Sing kena total sing tadi ke wangi. Tadi sing. Iya, dia mangku dia cuma bolo-bolo satu senang itu sari yo. Udah ada nggak mau gejor ya nih. Mau jano sing deh. Berdua pasti kan? Berdua umur 70. Oh, mula gitu. Ini sama ini. Mangku zaman bidan macam mana ngurusin tadi? Ih, nama sarung ya? Sarung ya, karena mula ini keluwung pertiwi. Hah? Songjit itu. Oh, keluung pertiwi. Keluung pertiwi, makanya harus neplek ya betén keluung geni, papahané sing luar makan né sing dadi matekep, né sing dadi matekep, ngobrol-ngobrol kos, Hah? Megamahan kan? Oh, pidan gamah, oh? Biasa, biasa kan? Oh? Oh, karena sekondén pepek Siwa Duara tan wenang ketekep. Oh, gitu. Mirip. Jauh, cek, oh, coba seken, ya. Oh, artinya karena tahu sing Iya, karena mangku-mangku pidan tuh negak bebetén nyeplek kadang-kadang. Iya, tapi yang terus lucu, cang yang lo orang dia ada Siwa, cang setuju, cang. Tapi masalahnya sing itu. Masalahnya? Kan aku gejor sing nang cano, jadi ngayam dur kéné pelangkané. Saja rumah aja pas metu bulan, ngayam dur pelangkané. Sing medano? Sing medano. Berarti cucun jaler nih, kéné milu aliran musik tuh. Apa dah? Blues. Cawet nih blues. Sing, mula sing demen medano. Mula sing demen. Malah jadi ngayam dur pelangkané, pelangkané galarnya gedé-gedé. Oh, galarnya. Lingah-lingah. Lingah-lingah galar. Kenapa galarnya lingah? Tadi gitu. Karena tuh pinaka vibrasi, makanya pidan pules mendapatkan galar pang mangkihan kumpul. Makanya tuh mengayam itu masalahnya sing gitu. Iya. Jadi pas ngayam, oh, mau yodi, pas oh, terus tergesa-gesa, tergesa berpikir, kanggo punapi niko, siapa, siapa, bel, siapa, siapa, remaja siap niki, kanggo siapa, sing, sing, siapa, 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 Siapa? Bel, remaja siap niki, siapa, sing, Nah, sing, siap. Ternyata di betén pelangkané siap ini. Berarti uling tuni blimbing kaangku mlempeng. Sing orang-orang Blimbi, inget jangan ada nyaman, jangan nih. Ini sing misi Blimbi bawanya. Membayangkan yang amat ya parah. Nyalang batu istri kerau. Membayangkan blimbing kaangku. Ngelek. Siapa kan dia apa tuh? Bener mangkuli tuh kerja. Berarti metangi mangkuli di belakangnya langsung ngemargiang gini, apa namanya, ngemargiang penyenang, margiang penyenang. Ini kan mampu, bocok, bocok. Si kayang blimbing mangku satuan itu. Coba amat barak. Dari yang coklat tua itu menjadi kemerahan. Uling kéné warna asliné. Wis kan warna. Kaya nago kedék, cik, kedék. Membayangkan blimbing. Makanya gitu, nah, raga cara munyi di mana benar tau. Iraga sebagai umat harus kita menghargai kepada Sang Eka Jati. Maning engkén pang sing, pada pejabat tahun 16 sediang bleganjur, mangku lamat dengkik. Coba nengku, enggak nengku. Bujang nih gitu, pang sing dengkik, padahal tuh pemuput deh. Karena ada kejadian. Engkén. Ada kejadian pidan nih. Engkén tuh. Ada kejadian pas ada pejabat. Hah? Tokoh politik. Hah? Wah, konyangan mengabu bendera gini. Mana gitu? Begitu Betara Kang Melasti yang penyemak pengawin seadanya. Nang ambil jebos pun senjata Déwa Rama Sanga. Kanti pang 16 prajuru purané mapangarah. Makanya ini pang sing mabading. Dadi kéwala pang sing mabading. Nah, iraga tuh makanya cara orang ini di kertas kangen kan luar biasa. Hebat. Yé, ngidang lah kerja second wangun yadnya kéné apa ngrana? Persatuan masyarakat yang luar biasa. Pemimpin dan rakyat menjadi satu kesatuan. Udah hebat nih. Tadi yang ngadeg linggih, nangun ayu, makebat daun lan nyenukin ring pura penataran Abasan Sigapadu. Abasan, Getas Kangin, Oh, sing Sigapadu. Désa Buruan. Abasan, Banjar Getas Kangin, Désa Buruan, ke sana. Musuh. Buruan, Saniscara, Kliwon, Krulut, 16 September 2023. Hebat. Menang buat 2023 sih, Bang. Nah, nah. Bajang-bajang sing ini ratu né paling jegég. Siapa namanya? Mas Santi. Iya, nanti di sebelah takonin, "Siapa namanya? Siapa kitanya?" Hah? Iya, takonin, "Iya, takonin." Ini jak seket tapi ngidang bangun yadnya gedé-gedé kan luar biasa. Hebat. Dekorasi di ngaji luwih pisan. Kasilih naga nabung nggih. Jelas sih sing naga ngelah. Ngelah ci ide kéné. Sing, sing jujur. Eh, ental ngidang nganggo kéné. Sing seken nih kasilin nih. Kayang yang anggon nyaman cang nganten. Eh, lihat. Cara ngobrol di warung. Penonton berkelas, berkelas. Kelas ekonomi, kelas B, kelas eksekutif, kelas lar. Kelas ekonomi. Bedean lagi. Eksekutif. Majujuk. Kelas B. Tum, itu dur. Kelas lar. Kelas lar. Oh. Mabalih mah, mulih mah. Ya, hebat. Ajak 50, Bu. Hah? Ajak 50 kakak. Iya. Ajak 50 kakak bukan masalah besar kecil, coy. Tapi bagaimana persatuan dan patuh hitung mangalah untuk mengalihin badan sandika yadnya pada saatnya. Push. Engkén, Cing. Satu. Satu, kemauan. Yang Maha Esa. Pancasila kata dia. Kemauan. Kemauan. Yén dong kanggo yadnya udah dasarin nyet malu yang saya ada nyet dong yadnya. Nyet ada nyet. Nyet. Itu pertama. Nomor dua. Kemampuan. Kemampuan. Iraga biar jadi yang mau ngalih pada kemampuan dasar ini mau usaha. Usaha. Ngalih raga. Bocah telara pana. Baga pana sih kaya guru. Cang ora ngerti sastra. Itu sing ngerti, sing ngerti, yang penting ngerti niatnya. Tuh. Nomor telu. Nomor telu ada nih, madan apa situasi dan kondisi. Situasi kondisi. Nya sinuk tanda jak nyamo makejang apa sih? Patuh hitungnya jak makejang apa sih? Nomor empat. Nomor empat malah ada mana nganun pada sastra. Sastra, eh? Sastra, kuasa ngalih raga, Oh, cara di Bali orang ada ané madan upa désa. Upa désa, eh? Situasi di désa kéngkén. Nomor dua. Ada upa danau. Upa danau. Ngelah pipis apa sing? Nomor dua. Ada madan upa rengga. Kéngkén. Ada sarana pendukung apa sing? Nomor empat. Mara ngaé upakara. Upakara. Mara nyidang ngricikang yadnya ngaé sarana piranti-piranti. Terakhir mara nyidang ngaé upacara. Upacara, eh? Upacara tuh nyidang ngaé banten, nyidang ngaé. Makanya ini dasarnya panca maha yadnya. Lengeh cai panca yadnya. Nggih, panca yadnya tuh déwa yadnya, bira yadnya, resi yadnya, manusia yadnya, buta yadnya. Mun panca maha yadnya tuh cara beryadnya. Caranya. Iraga ngaé ada nah liu carané. Iya, iya. Yang pertama ada namanya jenano yadnya. Wangun jenano yadnya. Dengan pengetahuan raga ngidang yadnya. Maksudnya? Ada masih bisa urip deh, gitu sih cara masang wastra deh. Kénwan ada ditu nih jang deh. Tuh gitu masang. Gitu sih cara muka arak deh, buka bedé, cetrok bang, timpal-timpal itu pendidikannya gitu. Sing jarak ayo. Nama yadnya intinya nanya, nah, Nama arak apa sih? Nganggo arak, tapi kan sing tau nih umpama. Tuh, nih unteng. Tapi unteng lagi. Ada nak mayadnya tuh uli betén sih, uli beduur. Maksudnya? Yang ngaé nak masegah, malu kayak ngatur pakai apa, masegah, malu masegah. Arak dia. Oh, arak malu. Tuh, ini penting makanya dem mayadnya nganggo arak palsu. Maksudnya? Maka jadi matabuh arak tabuh beli di warung-warung tuh. Hah? Sing raga mak tabuh arak asli. Buta kala bang, ané palsu-palsu, merodak lah buta kala raga alih. Oh, raga dari buta. Oh. Makanya berbagi, makanya sekolah nak minum, om kala piak, buta piak, sarwa piak, sarwa kasih. Mau mantau sih ya. Itu mirip. Yo, di mana? Ah, ini pertama, jenano yadnya. Nomor dua. Dengan pengetahuan raga ngidang yadnya. Nomor dua, dengan kriya yadnya. Kriya yadnya. Dengan raga ngatur aja yang sing, raga bisa ngorin ngelah, raga tenaga, tenaga angon. Jero Mangku, tiang ten bisa ten ngorin kéné kéto, tiang bayun tiang gedé, tiang bang nyujuk daré nah, tiang nyelinting ané modal céléng nah, tiang ngurus nika. Oh, gitu. Tuh, di mana kriya yadnya. Nomor telu. Nomor telu ada ané madan arta yadnya. Arta tuh. Jero Mangku, Ida dané sareng sami tiang ten polih mulih, Bu. Nanya tiang ten maan, ngolih tiang ten bisa. Tiang dadi manajer, tiang dadi manajer, kéwala tiang pis ngelah, tiang pis aturnya nih, punya aturnya tiang ngelah pis 1 juta niki jangan mayadnya. Tuh tiang tegelah tegal, alam, bu isin busung, makejang, Nah, cuma baru gitu, nih, tegal langit ini cuma nih, ini dagangan dua alihnya nih. Aduh, itu nih. Nak bisa gue ngelah. Wah, beli opan. Mereka tuh ada arta yadnya. Nomor empat. Nomor empat ada nomor yoga yadnya. Yoga. Tadi astu yang kenangan mau palo juga yo. Maksudnya? Ya, astu yang dikenal kan. Ya, kéwala nyén dadi kéné. Nyén. Nak sakit, sing ngidang ke pura, lumpuh, dong kéné kéné. Jadi, model. Makanya nih yoga yadnya. Menengil, ulih kan? Kenal ke Ratu Betara. Tiang ten ngidang ke pura, tiang mangkin jinah, tiang ten madué. Mugi nyén yadnyan semeton titiang ring Getas Kangin ngamong nekadi kononom pura penataran abasan, mugi panglabda karya sida-sidaning donto ané madan yoga yadnya. Nomor lima. Pang sing inggih. Inggih. Ngorin sing bisa, ngayah sing nyak, mapunya sing nyak, teka jepuk jepet tau, ya. Yen jumacangé yadnya penyiraman adané. Penyiram ya. Jadinya selang. Selang ya. Ke pura ya matalang, iki mau pakai. Sini, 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 buka sini. Selang, selang, korek, Bos. Eh, mau selang kuangnya. Iya, dia selang. Terus ke pura mau ke selang. Makanya kau ané nomor lima ada di mana anggo yadnya. Apa ada anggo? Mengorbankan diri. Maksudnya? Patut cara dané jero mangku atau pengayah, patut nak pengajeng sing nang ajeng pang puput yadnya mau puasa ya. Kéwala ingatan benar ya ada nak mau puasa. Kanti orang terus sing ada mau puasa. Apa? Mekentau. Aduh, jero jumah saya gitu. Ke pura ngapa galang, pokoknya ke pura pulas. Iya, tahu badan mau kemit tuh. Sing mau kemit. Apa? Mau kisit pulas. Tadi gitu nih. Mau ya mau kemit tuh ke pura tuh menjaga, makanya ada mau kidung, ada mencegah. Cuma aja mau kidung, mau kalau kan yang banyak aja. Oh, janggo biasa ngetep kabel corong. Tadi gitu nih. Panak cang gelem tuh. Ada yang gagal-gagal cuma tuh cang penyebabnya. Maksudnya gitu? Bila ada nak nyekah buung. Tadi buung? Mun cang, cang nopeng. Hah? Mun nak, ini nak nyekah masal nih iki di desa Dajane. Teka nggih, nggih nopeng cang abo katung kene ngabo pakaian. Izin ikut cang payas. Bebas, bebas, kita kena ae. Nang rumah. Hah? Betunan cang dapet jematan sekah sedepan kali katungnya abo cang mulih. Mana sumbangan paling ngobrol itu di sekah di desa. Rumah ngoyong di kamar. Mun dia paling sekah. Mun saja tuh cang sing ruang tuh. Cil Masanti cuma corong wadé kadang. Lén bok keras, bero gitu. Karena cang ke rumah sakit, bok kipekan Pak De, kipekan di bawah corongnya, bok kipekan bin, kipekan main nih, yang ini kipek apa? Hah? Kita bahasanya geter cang kabel corongnya. Lester cang bin gini suka sakit. Ada nabi nih, usaha kalau kabel nih geter. Asalnya berat-berat ini cang mau pelaku nih. Si lemah-lemah tuh gitu. Kau mangkane raga tuh yadnya, yadnya, yadnya orang melah pasti. Nyén ngoreng kucit dari besuk. Hei! Nyén sing ngoreng besuk. Nyén sing ngoreng besuk. Nyén? Nyén Pak Sunarto. Mau ditambah dia dah. Eh, gimana? Nah, cang sing ada ibu, kunci udah sih besuk. Udah sih besuk, cang sing ada ibu. Kan ibu ki jam, jam wani, bapak kan? Jadi bapak cang itu. Kan ibu ki jam. Cang ibu sing ada ngibu, ngibu. Nah, cang wani, bapak, bapak. Sing ngoyong. Cang ini bahasa Bali. Mungkin maksudnya? Bahasa Indonesia, saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan saya diluhkan, saya laki-laki tulen. Cing, jiwe. Luk, cing. Iya, cing. Luk. Coba ya. Iya. Itu jadi kami. Iya, cang mangku jadi saya. Tumben, tumben ada lupa ngomong isi ngaku, cang mangku. Mun sing ana ibu sing tawang nih. Si mangku? Ini si cilik. Aduh. Parum, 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 pemangku, parum. Si kan masih mangku, mana masih? Weh, cincin, kau kan. Sekontong Mas CM, sekontong mangku dah. Apa gedé iki? Cang, demen. Demen, demen. Iya, kan tadi nyekel. Nis gegong, uling di Serongga. Oh, Serongga. Uling di Basangalu. Oh. Né ngamelang tau masih gamel né pang tawang ci. Jadi ci tau masih gamel né. Nah, coba jadi gamel lén mah idola tuh dulu kaki ke festival mau gamel totoan. Cang mau kanu totoan cuyut. Nah, kenapa negara sampai di sini? Kenapa? Semeton di Serongga, semeton di Basangalu, semeton di Bono. Iya, semeton Basangalu. Siapa? Lu mau ngerti yang ngomong? Ané ngamel ci dugas di Basangalu né. Itu Basangalu tuh. Di, betul. Tadi. Oh, di Tungkung. Iya, lu mangku. Lu mangku dah. Lah, bener, bener. Bener, lu bener nanti, bener. Betul, Sari. Betul, Sari, betul. Ada, itu masih di apa? Lu mangku dah. Di Banjar Adem Sari itu kan. Ada. Hei. Iya, Sari betul, ada nih. Nih, di Serongga nih. Tapi bukan ini di Serongga, calon arang. Ya, gesing, sih. Eh, nak liu ada pergina, C kan ada pergina. Ada pergina C, ada pergina B. Bos mahal. Pergina A. Kerasnya ngotot bos mahal, kan keras aja. Ini yang mau aja sikat di jangan, mau baca kondom aja. Ini karena persatuan ini dikit, ini something. Kliwon mayah unep tuh. Berarti bulan pitu dina kan beda lain. Kemudian. Oh, tarik. Nah, begitu. Ika lah boy begitu. Raga ngayah. Ya dia udah tinggal. Sing ika. Udah, dia orang sing ika. Ya ika lé. Nah. Udah cuma semenit gua buat. Nah. Ini kan dua tuh. Bisa sakit sih. Tapi pada sakit tuh lah, nih, dia naik. Kenapa bisa sakit pada saya? Tadi gitu. Nah, sakit, nah, segar bisa sakit. Oh, kayaknya ada itu the six seven ada. Six seven. Six seven apa? Sakit tujuh. Itu cuma bahasa Inggris itu six seven. Bahasa Inggris ini, oh, lu kamu kenapa gitu bule? Berarti sih six seven lah kan. Sakit tujuh. Sakit tujuh orang. Hei, pegang, pegang. Ring Segegong Windu Kumara. Tunas Pagata. Dol-dol arah ada lain, Mak. Dia center, nah. Ya, dia tadi kunci tuh. Iya, udah, kene, yo. Ya, dijelasan di. Dijelasan di. Ya, dia tadi kunci tuh. Halo, saking ada. Ini apa di balik itu? Itu bahasa Jawa, iya. Pak Ben stres tadi. Orang ku penabuh profesional, sakit dah semua jadi. Ya, ngomongnya kok jadi bas mal kita bentuk. Ini bas aluh sama gamel tuh. Bas mal. Omong-omong jadi. Manik gelam lah bos ada ngelok puluh. Ada di mata ada tegaknya. Tumpuannya beliau wadah gitu. Benar nggak ngomong? Nah. Jadi sakti di kita semua ini kan. Nah. Nah. Keponakan. Apa yang kau lakukan di sana? Hei, Paman Sukun. Aku Duryodhana. Jawa Barat. Aduh. Apa, apa? Mahabharata. Apa Mahabharata? Mahabharata. Mahabharata. Ramayana. Apa anu lagi? Tinggal, tinggal lu. Sing nawang ci penggarap nih. Saya bersuara apa lagi? Penggarap tabuh, penggarap tari, penggarap wadah. Boleh, Bang. Nah, apa yang terjadi? Yang semua pokoknya. Paman Sukuni dia bandel sekali. Sakit, Mas Boy. Ini dulu, ini dulu. Ayo, ayo. Ini dulu. Ini dulu. Kadang di barang bucin nih. Nih, nih, nih. Langsung, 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 langsung. Biasanya kalau lanang, kalau bucin, aduh. Dia lagu begini. Oké. Bang seger boleh sih. Tadi sing gendeng nih. Ya, si Bang, iya ngangsel. Nah, atau mé jadi nggak gendeng barong landung gitu aja. Ro, re, ro, ro, re, ro. Landung gendeng barong landung, apa angin gini, tapi itu bagian daripada kreativitas. Apa? Kreativitas. Apa tuh? Anu tuh. Kreativitas. Apa? Kreativitas. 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 Bungut sih, kreativitas. Kreativitas. Kre. Kre. Ativitas. Kreativitas. Kreativitas. Wah, ini orang kreativitas. Kok bisa ya? Belum. Lemah-lemah ini. Apa? Ini yang masih kurang. Siapa? Apa sih? Pemudi, pemudi. Ada iya, orang Cina kurang, men. Iya. Iya, lu adokan. Tuh. Ayo, Mas, kamu punya kamu, saya pendek sekali. Nilai jual sing ngelah. Oh, nah, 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 nah. Wah, sajanya yang wajar. Iya, jegég-jegég, gedas angin, coy. Nah, coba. Apa lagi? Gedas angin. Gedas angin. Ini gedas angin, gedas tengah, gedas tahu. Aspal. Aspal ya. Mesti bawa kan apa? Jalan, jalan cepat-cepat. Buruan. Buruan, bekas tengah jalan, Din. Apa? Bangun lemah. Ih, bangun lemah, orang, Din. Ada. Oh, sing tahu. Menang kajo nih, buruan. Menang kami nih. Semua menang kajo, buruan, semua baung. Oh, sing. Ngajanin ngangin baru, semua baung. Buruan kami. Apa? Wah. Pertamina. Tegalinggah. Apa? Tegalinggah. Tegalinggah, tapi, oh, Tegalinggah. Pada sungai. Nek Bitro. Bitro aja nih, Din. Apa? Daumo. Daumo aja nih, Din. Siangan. Siangan, Din, terus. Petak. Lu aja, aja, aja. Oh, petak. Jembatan ini. Ini kemudian nih. Sengaja aja tuh. Si kalau orang jembatan pegat gitu. Sengaja aja, tidak, saya mau pegat, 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 pegat. Kalau si pegat itu kok sedang. Tonden, tenang gitu. Apa tonden? Sing bening. Tonden. Ngomong sing bening. Nah, kayak ini. Benar. Benar aja, das, das, terperosok, kemudian. Aduh, ternyata putus jembatan langsung kamu badeng. Oh, mobil sih badeng cici dua orang. Jangan, badeng kene dia. Tapi sekan. Sekan ini yang masih kurang. Oh, iya, ini saya menang. Jegég-jegég, ini. Ini paling ujung. Nini, Nini. Sujén anjing. Apa sujén? Ini dia. Tangan penginjang belah kata. Tapi cek pilih jegég-jegég. Oh, jegég bukan. Oh, itu jegég. Kan yang saja. Ini cek pilih jegég orang. Oh, jegég bukan menjadi sebuah harapan. Sugih, sugih. Berpendidikan. Bukan, bukan. Landung. Cik, cik, cik. Langsing. Ah, bukan. Kokoh. Bukan. Bawah. Ini yang dia. Ah, yang cang lah secara khusus. Yang dia. Cara negara tuh, ya. Cara negara gitu. Cokot lipat ya. Bocor nih. Ah, nah, nah, nah. Tadi kalau langsung bang lipat gitu. Ah, nah, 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 nah. Tadi dah lagi. Ah, tuge, tuge. Nawan tuge. Iya tuge ada. Yén iya tuge, ini tugel. Tadi ini lagi. Karena Ramadan cewek properti. Properti ini kan? Pintar menjaga propertinya. Ini ada nah, lu negak ini mesti goyang, goyang. Oh, ini cewek relatif pada. Relatif? Rela untuk diimpit pada. Ini ada nah, lu ningkang, mau tinggal sama Belanda. Oh, ini cewek nasionalis. Iya. Pasti begini. Iya. Di sini tempat lahir beta. Iya, iya, hiburannya kayak mana? Jalannya tuh, Lek. Jalannya, wih, ya? Pejalan, kena maksudnya, ya? Ya, ada cewek pejalan kene, seret, seret. Oh, tuh, Joan. Dia boyong angsar tuh. Maksudnya kayak gini? Kos, kan sandal, gitu kan umur kos. Mana kayak gini, Ben? Ada pejalan miring tuh. Ada sini. Setruk. Maksudnya? Ini jalan. Setruk. Ada kayak gini, Ben. Ada sing mecelana, sing me-BH, sing mecawat tuh, Joan. Ada dong. Nah, buduh tuh. Ci bas ruwet ya, jangan lain alur tuh, yang penting ya sopan. Sopan. Jujur nih kepada para wanita nih, agak-agak nih bajang-bajang nih, tiang menyatakan diri, jani tiang menyatakan diri, tiang tuh paling jijik melihat wanita pakai rok di atas lutut. Jijik. Munafik. Sing munafik. Lebih terhormat wanita tuh pakai rok di bawah lutut. Masa jijik dong? Iya, yang di atas lutut, paling dini sama dini dekap, di bawah lutut, paling dini sama dini dekap, nih kalah. Wah, itu milu sih. Pusing di bawah lutut ada aja dong. Apa? Melenis. Silakan mobil. Wah, ada nih. Ngalih rok di bawah lutut, kurang cang ngenge magemai. Waduh, cang bandingnya kurang jauh. Enggak, Bang. Galak gitu. Apa lagi? Enggak. Apa kurang sih cicing? Cicing. Galak. Kurang sih cicing, tahu tuh. Ini galak orang situ. Galak, nah, lo dong lo wajar, nah, galak. Iya, iya. Cang lu galak, nu cang bandingnya. Iya. Si bandingnya kurang. Masa? Eh, lu mau ketak bangkau deh. Jangan, Ki. Enggak, Bang. Semuanya kurang sih. Kurang enggak, kurang sih. Enggak. Kenapa wanita itu perlu kita hormati? Kenapa? Kenapa wanita itu kita sayangi? Kenapa? Kita dilahirkan dari rahim wanita. Maksudnya? Ya, kalau tidak ada ya, wanita siapa melahirkan kita? Kita kan hanya memikirkan sesuatu di sana. Baru dilahirkan oleh wanita. Makanya bukan takut, tapi menyayangi dan menghormati wanita. Ngenah nih, ci pang bungut, ci ngelér, bukti dengan buat, ci meyang jaguran cie. Ci, masalahnya, ci, boleh-boleh lengah, ci, jak kedua. Tadi lengah, ci, orangnya. Ci, sampai serang aja, ci, jak kedua, ya. Itu bukan itu, ya, tuh. Iya, iya, rasa. Wah, payu kok. Iya, payu, ci, sing kau, ci, sing profesional, sih. Lagian masih di Tragino, gitu. Itu panitia yang nelpon, pas ngap, yang penelpon Pak Sopir sama Pak Tompel, Pak Inang ike, licin ike, diculik, wah, sing bani. Hah, sing bani? Sing, nah, sing mulih ini ike. Désa Culik. Nah, itu, Pak, sing bani, dia langsung mulih-mulih, kan, maksudnya Désa Culik, Pak. Oh, nggih, nggih. Di napi ngigel di dalem, nyangatan sing bani. Aduh, sing bani. Masih bisa ngelangi ngigel di dalem. Di pura dalam. Jam berapa di mana? Jam berapa juga cuma? Ada jam 4 aja. Ada semang aja nih. Baru maju. Saya jam 2. Iya, Pak. Jam 2. Jam berapa? Jam 4. Yang jam 7 aja, Mak. Tadi gitu? Masih minum. Iya. Tadi lu bungut sih. Oke, kan? Aku mau nanti kalau gua nggak mau, gua cepet kali ya, beli dulu. Mana gitu? Apa itu dari ngomong? Ida bagus mantra. Hah? Waji, ini dia waji, itu dia bagus mantra. Gus Haji Mantra gitu, aduh, dia waji mantra. Profesor, Ida bagus Haji Mantra. Sing si Haji, itu bagus mantra. Apa saja salah jalan. Hebat. Apa penjara salah jalan. Udah boleh mundur dia. Tapi tidak nyalip. Sing nyalip berarti ngeliwatin jalan. Langsung dongkrak aja mobil kan. Iya, ada mobil isi jongkrak ya. Saya sepeda motor. Mobil jongkrak kena sekitar jam-jam itu. Mana gitu? Oh, yang ci mulai itu misi ngetok pintu. Misi kan, raga hormat dan lo. Lu melengah juga sing sopan juga nah lo. Sing sopan. Mana di sing ketok aja. Mas, misi pintu. Apa ketok ya? Mana gitu? Buka pintunya, Kak. Hah? Manyén. Hah? Manyén. Kurang jauh. Jeneng terkucit mama masih. Nah, mama kucit masih. Mana gitu? Buka pintunya. Senyum ya. Senyum ya. Enggak. Ujung enggak. Enggak. Ngomong gitu. Hei, yén cang lah kurang kena kanti cau dia bulan beli paling banyak yang cau tuyo nih, boleh bulan beli banyak, culiang nih. Eh, cuma rumah tangga, cuma mandi yo, jaga harga diri, kuliah. Tadi sing. Gede aja. Ada nanya tanah getap gini. Ini nanti wanen. Jangan tanah masih. Mana wanen nih, Ken? Bah, minum. Mencewek kan biasa. Eh, lemah-lemah, cuma kayak mencewek, cuma lemah sini ya. Dia cuma kayak gitu. Tadi tuh. Ih, mencewek ada patok yang mengitro deh ya. Masalahnya? Ih, mengitro tahu aku macam-macam dia ada sih. Dulunya. Lu aneh. Tadi sih. Gua mati. Eh, ada lu mulia. Ya, ada unduk. Tadi sih. Iya, mitrain kan. Mitrain jengket sih, naik-naik. Iya. Iya, ajak cang atep, makanya cang sing menyebut matur sebagai mertua, anggon cang rerama. Apa cang jumah, kurang saja anu, mémé cang mejang niki. Waduh, ibu-ibu niki nih, dia ngunah nih, ampun mejang dia mantu, Bu. Apa, Bu, nih jumah tuh lihat nanding sana, tuh Lo mejang. Jumah cangé bensin, mejang mantu nih. Tadi kita nih. Sing mantu nih. Sama saya juga gitu. Iya. Umi akan saya jangan dong, nah. Tadi ya. Umi jangan pergi deh, jangan. Iya, iya, iya. Eh, Ci, mantu nih bojong. Oh, di sini kan bojong udah kecil. Ini yang asing kan, ini. Eh, kurang saja mémé, cang mejang nih. Iya, iya, iya. Gara-gara nanding sana. Ya, sing masalah, masalah, masalah. Udah, udah, sing masalah itu. Tidak kan zaman Covid ini kurang cakap sing lah gaé. Tiap hari mau ngatur canang. Betul. Dadi ngatur canang tiap hari itu adanya nitya karma puja. Apa adanya? Ngatur canang nyabran rahina dadi. Nitya? Nitya karma puja. Iya, nak zaman bidan penglingsir dakuan nimo. Jero mangku dakén pun yang bidan ngatur canang nang kawan di lain-lain lagi. Oh, ini jumah cik itu. Ngatur canang di lain lagi. Ini jumah cang ngatur canang di pinggir. Di lain ada kan bisa ulung canang. Tapi saya ngerti cak ngomong nih. Lain, lain pinggir itu maksudnya. Rahina, rahina. Bukan ruwet dong. Jumah cang dikenal aja tuh aturan. Maksudnya? Eh, aturan mulai saya. Bidan ngatur canang di lain lagi. Nah, kalau nak bidan ngomong las lemeng, mana nak ngatur canang? Tujuannya kena, kan, kena, bener. Kena, mana lain, nah, kalian mémé, mé, nang dia ngatur canang, mé, ye, kajang lion, jadi. Dia ngatur canang tilem, jadi. Iya, ayo, iya. Ingat, kan? Iya, bidan, ada ngatur canang deh. Oh, lain jadi. Ngujang masegah, kelion jadi. Kelion. Nah, kalau ayo nang ingat bidan, dia bersih, ini, dia. Pang maan bunga makepitan. Oh. Pang maan don makepitan. Satu. Tuh, ada nih, naimittika karma puja. Naimittika. Karma puja. Ngatur ngan mayatnya udah sewaktu-waktu. Jadi, cén jalané luwung. Nah, iraga di Bali bu atur siklus. Hah? Pang maan uling di proses penyerbukan, dadi proses pembuahan, dadi proses kembang, pang maan galah. Makané kéto. Makané cara jani cén dadi jalané. Sing ada sebelah dan makejang luwung. Tapi pang dasaré tulus. Oh. Agung di kandang upakara yan tan tulus, di kandang idep yatep kinaran kuéh ribit dadi nolih. Agung di kandang upakara yan limé-limé kan. Agung, agung. Agung di kandang upakara yan tan tulus, di kandang idep yatep kinaran kuéh ribit dadi nolih. Apa artinya? Gedé aja yan sing tulus dasaré madan hati sing luwung medané, cara banten jang dipompan nyén saneger uang. Luhur ini. Ah, sing ada pikenoh nih. Makanya mémé aja bejani tuh. Mémé aja nah asam urat, urat aja nih bos sibuk megaé bos buat Covid. Oh, asam urat lagi. Asam urat. Ngejar, ngejar, mau besar betis nih. Jadi mémé aja udah nanding canang nih kurang ya. Mé, mé, ada canang nih, mémé aja kalau megaé nih gitu. Masaut mémé aja orang nah kalau nengké. Nah, kita lihat lihat mata. Jangan gini, jangan. Jadi bukan ada perang dunia ketiga aja nih. Menengil, kasih tengil aja ini. Mémé aja ada jadi mémé aja nggak canang. Kau sangah kene kau jalan. Mémé situ. Ini kalian nih. Kalian cuma mata gedé nih. Sudah berdua 75 umurnya kan. Kene jadi ngatur canang di kelinggih. Yang bidan kan sing ada nganggo mantra. Ya zaman bidan nganggo sau. Iya, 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 iya. Jadi kan lén, oh, kamulah pangupakara guru paduka ya nama swao. Gitu, nah, yang bidan lén, masau. Tuh, aduh, kalau kita ngatur canang kami ngerenjang batu pakulun paduka utara. Tuh. Nah, coba jangan di utara. Coba dah. Tuh, paduka utara, kita ngatur canang kami ngerenjang batu pakulun paduka utara. Tuh, paduka gitu. Ah, minggu aja main-main Cimaturan, suncang aja setro betaran. Anjir. Tuh, paduka utara, tiang ngatur canang kami ngerenjang batu pakulun paduka utara. Tuh, paduka. Ada sih kesiap. Bongol, betaran. Makanya kita ngatur canang, ya pas ngatur canang, kurang jam besuling kamu. Nah, ngap kan kurang cina. Ini kene cina kurang jam. Ah, ah. Nah, nah. Bang ngerti masyarakatnya contoh. Nah, nah, tuh, paduka utara, tiang ngatur canang, kami ngerenjang batu pakulun paduka utara. Tuh, paduka utara. Izin, rahayu anu biasa keluarga. Ya pas liwat di samping mémé aja kurang jam. Cemuki bombong mémé aja seret. Boleh, kurang. Boleh, ho. Langsung ayam lén pujané. Tuh. Sing kéto nu pujané lén. Polon, boy. Cang tua-tua kenuang ye. Sakit batis sing renguang ye. Ngal cekel bangka. Sambil ayam. Lu ngayap. Cang kenuang nyi alo je hidup nyi dini. Kurit nyi alis iban pensil. Debor nyi bungut nyi ban lipstik. Gitu. Dia langsung medal itu betara. Iya. Mau bawa asal hidup. Entah siapa yang salah. Ku tak tahu. Ida Betara di Penunggun Karangé medal masih. Ingat. Nengok kéné. Bes pongah. Terus lari. Iya, kan oleh. Makanya kéto dadi raga mayadnya, kéwala dasar pang tulus. Makanya ada nang orang da matapa lacur, yén raga ngelah, da matapa sugih, yén raga sing ngelah. Makanya kéto carané jani raga mai menghibur. Dalam rangka acara piagara Ida Betara, ada mengenai acara apa kan? Banyak kita Apa? Getasan. Getas Kangin. Getas Kangin. Kecamatan Buruan. Kecamatan Blahbatuh. Kabupaten Buruan. Provinsi Wayan Dipta. Benyeh. Banyak buruan, banyak getas kecamatan. Blahbatuh. Getas Kangin, getas dulu ada, Getas Kauh, Getas Tengah, Getas Kangin. Oh, betul. Betul, betul. Nah. Nah, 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 nah. Jadi mau gedé? Mau gedé, nah. Ini apa? Ini yang baru nih, udah bikin aja. Ini, ini. Aku bikin ya. Guru, guru. Picu, picu ada kena guru, guru. Guru, mak jero, mak jero. Ini kayaknya loh. Guru, guru. Guru, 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 mak jero, mak jero. Sing malingan gitu. Sing lah paket, sing. Nah, gini, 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 anu. Dia beli, no, dia beli. Awas. Ada gini. Ini yang baru, Mas, ya. Bener nih, enggak? Enggak, enggak, omang lebih ya, nah. Kedut. Omang bungut sih. Ubah-ubah. Kedut, kedut, kedut. Wah, kedut di sini, dah. Bener. Kedut di jani, udah bilang kedut lebih dan. Lebih dan kedut. Iya. Bungut sih ubah-ubah sih ada. Udah, ini yang beli mah, udah, yang gitu ya. Nanti omang lebih dia, nah. Ci nyeritain beli mah. Banyak ya, nah. Bener, enggak, gini. Ini yang baru tuh, tau. Ini enggak. Ini enggak, ini enggak. Kisah-kisah yo. Mau buruh tuh. Bener, enggak. Ada sing balas-balas itu dah. Bener, enggak, gini, enggak. Enggak dah. 3 bulan sing ra uli ibi. Sing ngajak nang lo dan jogati. Sing wong sing ulane iki, bi, jangan ngajak nang lo dan jogati. Dija bulane sing ngena uli ibi, kaja kangin kauh, pejalane jogati. Jangan sing ngawang. Ci ada magending ajak makuangan patung. Tapi ya. Kuku gerut, kuku gerut. Kuku gerut. Nah, itu kuku gerut, kuku gerut. Apa kok ini? Aja kena jumah dong. Di Gianyar, ini penyanyi. Masa ada warna? Ah, ini. Pasang seduk. Ah, oh, saya, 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 saya. Pasang seduk, apa? Jani, dong, deh. Lebih lain. Ya. Penyanyi bawa lantang. Lantang deh. Ini loh, yang Srikandi. Ah, saya, saya, saya. Bawa lantang. Yang Srikandi bawa lantang. Saya, saya, saya. Jadi, ada, kita, ayo, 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 ayo. Kita di Klungkung dong. Ayo, kau di Klungkung. Ah, saya, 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 saya. Ah, saya, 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 saya. Iya, saya, saya, saya. Nyen, nyen. Bawa lantang. Saya, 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 saya. Di Badung, mana? Mas, ini. Niki, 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 niki. Penyanyi yang tawang-tawang lagi Gianyar. Oh, Ibu cuaca. Bisa sih. Enggak, enggak. Iya. Apa judulnya? Hujan, hujan tuh. Hujan, hujan. Bayu cuaca udah hujan. Iya. Semengan ngaénang beli kopi. Semengan ngaénang beli kopi. Tusing cara mantan beli. Semengan pules kanti tengai. Sing taén nyampah. Sing taén manten. sesebilang wai mabakti. Nunas ica ring Sang Hyang Widi, apang iraga sing énggal mati. Apang iraga polih rejeki. Apang iraga mati rejeki. Polih rejeki. Ngidih rejeki. Polih rejeki. Ngidih rejeki. Cicing. Cicing rejeki. Udah. Polih rejeki. Polih rejeki. Ané jejehin beli, adi ngalahin beli, ulian bikas beli. Beli sing ulih, ulian sing umah. Tanam ibu mayan. Ibi beli sing mulih, ulian ujané bales, da ja adi ngambek. Lan iraga melali. Aduh. Nyén né mendekon. Aduh, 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 gini, gini. Nyén né, nyén né. Ajak ayu salah ngigel deh.